Halo Mbak E. Iya, Mbak. Kenapa sayang? Enggak, apa itu saya kan ini kucingnya kan tidur sama saya gitu. Terus saya kan bilang saya membeli tempat tidur gitu katanya. Suruh nyembelih tempat tidur? Beli. Oh beli, oh sama ini jelas Mbak terus. Terus katanya dia nggak mau lah. Aku di sini tuh batuk, terus badan tuh semua gatal sampai itu keluar darah-darah gitu, Mbak Yuni. Terus aku bilang dia tuh nggak suka. Aku tadi kan mau ke dokter gitu. Terus dia, ini lo, jatahmu masih kerja hari Minggu aja gitu. Oke, saya tanya Mbak, sampean di situ sudah berapa lama? Semua di sini apa yang majikan ini? Ya majikan ini sayang, yang majikan kucing ini. Yang majikan ini aku bulan 5 finish. Bulan ini 5 finish, tapi dulu-dulunya juga gatelan gitu? Enggak, dulu-dulunya yang majikan pertama, yang majikan kedua, enggak. Seto rungok nih, aku ngomong majikan kucing itu loh. Sampean dari awal masuk itu gatel-gatel gitu wes atau baru-baru sekarang ini? Baru-baru sekarang ini kan bulunya kan brodoli kayak gitu loh Mbak Yuni. Bulunya brodoli. Terus kok saya malam itu batuk terus buat tidur itu ambekan tuh sesek ngik kayak gitu aku. Loh, kamu ngik ya? Lah iki turu ngene sampai iki kucingnya iki. Iki tempat tidurku. Oh, kucingnya turunnya nggonamu. Iya, di tempat tidurku. Nah, terus di luar situ gak ada tempat tak kucingmu? Nggak ada tempat, dulu ada tempatnya terus dibongkari dikasih orang gitu. Terus aku bilang aku ini kan batuk terus kucingnya ini tidurnya tak suruh beli tempat, katanya nggak usah, nggak ada tempat di rumah gitu. Oh gini. Terus gimana solusinya Mbak Yuni? Oh tanya jangan sih, lấy cậu thảo xin con ăn bingo mày gì lấy con ăn bingo thảo xin con mày con mua gì con gì à mày mua gì thảo tin sao知道oke bye bye. Ya solusinya ya itu besok sampean hari Minggu ini datang aja ke Rotenji itu loh. Ya kemarin kan aku udah ke situ Mbak, terus dikasih obat, terus sudah habis gitu. Tapi kan enggak sembuh-sembuh sampai sekarang. Ya makanya kamu datang lagi, mungkin ada pemeriksaan lebih. Gitu. Jadi tempatnya yang sama ya, sampean tahu berarti kan ya? Iya tahu. Mbak Yuni kalau udah finish itu ganti agent itu bayar apa enggak? Enggak. Kalau sudah finish ganti agent enggak bayar. Makasih Mbak. Oke, bye bye. Halo. Selamat sore Mbak, kenapa? Aku mau tanya, nih aku tuh udah perpanjang kontrak di sini. Dari 2 tahun aku nggak pernah, 2 tahun yang lalu istrinya. Sebentar Mbak, sebentar. Kamu tahu kan setiap kali telepon masuk ke aku secara langsung dan tidak langsung kita masukin di YouTube sama di Facebook. Jadi ingat jangan menyebut nama siapapun, termasuk namamu sendiri. Kenapa sayang? Gini loh, aku tuh udah perpanjang ya, baru perpanjang. Nah, selama kerja 2 tahun itu aku nggak pernah kena komplainan, nggak pernah kena ya gampang lupa itu udah wajar dulu, nggak pernah dipermasalahkan ya, karena aku juga kerjanya juga detail juga. Jadi selama 2 tahun ini aku nggak ada komplainan, nggak ada kata apapun, pokoknya majikan baik, aku juga enak kerjanya ya, juga aku di sini juga bebas main HP-an apa semua bebas, udah kayak keluarga, makan juga satu meja setiap hari, jadi di sini sudah seperti keluarga selama 2 tahun ini. Nah ini aku udah nyambung 3 bulan kan, selesai 2 tahun terus nyambung. Nah ini kan tiba-tiba berubah. Lah tiba-tiba itu aku salah
lupa gitu, masak sup nggak aku kasih jagung gitu loh. Padahal udah aku tulis, tapi kok lupa gitu loh. Terus majikan ngecek, ini kamu nggak dikasih jagung gitu, karena di kulkas masih ada satu gitu. Tidak gitu. Oh, aku lupa, aku minta maaf gitu. Ini nggak bisa, ini kamu udah fatal, kamu udah fatal gitu loh intinya. Nah, sesudah itu ya sudah, daripada biar kamu nggak lupa terus, selama ini kamu kerja nggak konsen, kamu padahal menurutku konsen lah ya, nggak pernah ada komplainan. Nah, terus setiap hari harus dicatetin masak apa, terus pagi setiap beliau mau berangkat kerja, dia itu nyuruh aku ngomong masak apa hari ini, masak ini, anaknya jemput jam berapa, jam sekian, makan apa aja, makan ini gitu. Kalau aku salah ngucap, tidak sesuai apa yang dia inginkan, itu aku udah salah, udah fatal gitu. Jadi tak ulangi lagi ngomongnya gitu. Nah, setelah itu gara-gara kemarin itu beberapa hari aku lupa naruh jagung, itu langsung telepon ke kantor marah-marah, ini tuh gini gitu lah. Terus kantor ngomong lah, kamu lucu, anaknya ini aja 2 tahun udah nggak pernah ada komplain, kenapa baru komplain gitu. Lah sesudah itu kan dia juga pokoknya dia udah fatal gitu lah. Sekarang saya ngomong maunya apa gitu, sekarang gini aja, kamu saya kasih uang belanja, kamu mikir sendiri apa yang mau dimakan untuk orang satu rumah, kamu pikir sendiri gitu. Kamu sekarang sendiri semua, papa sendiri. Oh ya udah nggak apa-apa gitu. Udah gitu tadi aku belanja, ini gimana, ini bener nggak, itu kamu pikir sendirilah kayak gitu. Nah, jadi menurutnya Miss Yuni itu aku harus gimana gitu loh. Sekarang kok kayaknya aku nggak nyaman banget, kayak orang baru kerja baru aja loh. Padahal dulu nggak pernah kayak gini, gara-gara kesalahan itu lupa, jadi kayak orang kayak gimana gitu loh. Semua orang satu rumah seperti itu loh. Oke, masih ingat saya selalu bilang bahwa majikan kalau sudah renew pasti beda. Masih ingat gak aku pernah ngomong kayak gitu selalu di Yuzu? Ingat gak? Aku pernah nyimak, pernah. Jadi kebanyakan memang majikan seperti itu. Selalu ada masalah aja tentang kamu. Selalu ada kekurangan ini itu. Jadi majikan itu, saya kurang tahu kenapa majikan selalu mencari kesalahan setelah kamu renew. Dan ini sudahlah, nggak apa-apa. Kamu masih kuat apa enggak, pertanyaan saya? Kalau saya jujur aja saya nggak kuat. Karena apa? Nggak mau tekanan batin. Namanya kerja, aku sih nggak harus gaji tinggi atau apa, yang penting kenyamanan. Aku nggak perlu gaji tinggi, nggak kayak orang-orang di luar sana harus gaji tinggi udah apa. Aku nggak, Miss. Aku maunya kerja nyaman, ada apa-apa bicarakan. Namanya orang nggak sempurna, jadi semua itu harus dibicarakan baik-baik gitu loh. Maksudku begitu nih orang. Jadi setelah aku bikin kesalahan, lupa udah fatal. Jadi yang 2 tahun nggak kepake. Itu orang Hongkong ya? Itu orang Hongkong seperti itu. Jadi apa yang harus aku lakukan? Sekarang aku baru 3 bulan. Nah kalau aku seandainya yang mengundurkan diri atau nunggu dia yang ngeluarin dulu. Terus kan ini loh, Miss, uang aku cuti, tiket apa sembarang kalir itu semua masih di sini semua. Karena aku kan udah bilang, dia udah janji ya udah tahun depan tak kasih pulang ke Indo buat tengok keluarga, kasihan. Oh iya, terima kasih gitu. Jadi aku nunggu dia masih izin aku kapan pulangnya, dikasih cuti. Jadi uang semua cuti apa masih belum utuh. Aku nggak otak-atik. Oke, biarkan aja dulu, Dok. Kamu kalau nggak kuat, kamu nge-break, kamu yakin sudah nggak kuat lagi? Ya kamu sudah yakin mau nge-break? Itu pertanyaan yang berbeda loh, sayang. Soalnya kenapa aku tidak ingin, sekarang kan ekonomi sudah mulai nggak jelas. Aku nggak kepingin ntar kamu benar-benar pulang Indonesia dan menyesal. Ngerti nggak? Aku sih ngerti. Aku sih pilihannya gini, Miss. Kalau misalnya yang nggak jadi pertanyaan, misalnya kita sih nggak tahu ya namanya pikiran orang Hongkong. Kalau misalnya dia mau ngeluarin aku, itu aku nunggu di Indo, itu bisa turun nggak? Bisa. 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 Terus dia bisa dia
tidak akan ngasih keterangan aku yang jelek atau gimana gitu kan. Oh, keterangan jelek kan dia yang nulis keterangan, Dok. Tapi kan kamu bisa juga nulis. Paham nggak? Oh, paham. Jadi nanti seandainya ada apa-apa, Miss Yuni bisa bantu aku. Boleh, aku boleh bantu, nggak ada masalah saya. Jadi aku kalau udah kayak gini, aku udah nggak ada masalah sama agenku yang lain gitu kan. Aku kan di luar agennya, besok aku kesana. Jadi aku nanti kalau ada apa-apa suatu waktu, aku tak mau hubungi Miss Yuni aja, terus nanti prosedurnya gimana. Kalau memang seandainya majikanku ngeluarin aku, ya berarti aku harus nunggu di Indonesia begitu. Betul, atau nggak perlu? Perlu. Kamu harus pulang Indonesia, sayang. Nge-break atau interminate pulang Indonesia? Harus pulang Indonesia? Iya. Minimal berapa bulan bisa turun? Tergantung dari nasib, kadang 1 bulan, kadang 3 bulan, kadang 6 bulan. Oh ya, nggak apa-apa. Oh ya, berarti intinya aku udah jelas seperti itu. Nah, kalau memang kejadian aku harus pulang atau majikan mau ganti lain, gitu aku berarti dapat pesangonnya double. Karena kan semua udah masih utuh semua nih, nggak aku ambil. Tiketmu kan pulang pergi belum dapat? Belum. Malah? 2 bulan cuti juga belum. Lah kok kamu dapat 2 bulan cuti, Dok? 2 minggu maksudnya, maaf. Oh, oke. 2 minggu. Yang 2 tahun. Ya udah, berarti kayak gitu aja. Dan berarti sekarang aku diam aja. Lihat aja dia seperti apa. Kalau dia ribut terus, aku tantang dia, kamu maunya apa gitu. Dok, sebentar. Kamu jangan pernah menantang majikan. Lebih baik kamu tenang. Oh, oke, berarti aku tak tenang biasa. Jadi jangan pernah nantang majikan, Dok. Ingat pasal 1 ayat 1, majikan selalu benar. Kamu nantang majikan sama aja dengan kamu pok chow. Kamu menantang seolah-olah kamu sengaja melakukan itu. Paham? Jangan. Oke, siap. Paham. Terus aku kan juga gak pernah komplain ya, Miss. Selama 2 tahun aku gak pernah dikasih sarapan gitu. Jadi aku selalu beli sendiri. Lah kenapa kamu rindu? Cari sendiri. Kesalahannya kenapa kamu rindu? Nah, pikirku kan dia mau berubah. Kan saya selalu bilang bahwa majikan tidak akan pernah berubah. Benar nggak? Sekarang benar nggak omonganku? Iya. Majikan itu tidak akan pernah berubah demi pembantu. Wong demi suaminya aja dia nggak berubah, kok apalagi demi pembantu. Oh, ya nanti kalau agent aku komplain kamu gini, aku jawab, aku tak jujur aja, dia lo nggak pernah ngasih aku sarapan. Itu aku nanti akan di pihak benar atau gimana? Ya benar salah kamu tetap keluar dari situ. Oke, siap. Siap. Oke, ahora. Ada yang lain lagi? Oke, yuk. Nanti kalau ada apa-apa tak kabarin. Terima kasih, Miss. Yuk, bye-bye. Oke, bye-bye. Iseng.